Kiharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Karaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Kĩanda nĩkuo minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku atongoretie mĩhang'o ya kũheana irio nyũmũ kũrĩ cukuru citiganĩte sub-county-inĩ ya Mwea. Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema hakuna Mkenya atarara njaa akiwa rais, juu serikali yake imepanga mpango sawasawa through special program kuhakikisha kwamba we have food reserve ya kutosha. 2,800 makonia imejaa kwa DC store, imejaa kule Mwea ili watoto wakule, ili watoto peke yake. Na tukiwa tumepata chakula kama hii, our principals, unaweza enda ukute kengine kamefinyika sana, hata akienda nyumbani anakuja na 500. At least mkiwapatia hata kama ni wiki mbili, at least waone kuna kitu serikali imelete. Mtu ajikuja na kidogo alitainiwe shule. Mũbango ũyũ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ atongoria matiganĩte arĩa marauga nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo kwaga gũtĩra cukuru mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa ng'aragu. Bila masomo maisha ingekuwa ngumu sana. Wacha hata niseme ngumu zaidi. Pali muko mnavalia nguo. Hiyo nguo imepatikana kwa nini? Si ni masomo. Viti mnakalia ni masomo. Ili ikipata nafasi nyingine ama ikipata chakula kingine ama msaada mwingine ituletee at least, ili watoto wetu waweze kukaa kwa shule. Hii wiki imekuwa na changamoto mingi kwa sababu nimekutana na wazazi wengi wakilia, watoto wamekuja nyumbani, wengine walienda bila kitu, na ni ukweli watoto hawezi kaa shule bila pesa. Minista Ruku atarĩirie thĩna ũyũ wa wagi wa irio gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya Kĩanda wĩhĩrĩirio nĩ ũndũ wa riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya. Watoto watakaa kwa shule. Hamwe na tabarĩra ingĩ iria thirikari ĩratanya gũkinyanĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ waki wa barabara na tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ. Ili maji ya kulima na kunywa iwe imetosha Makema na Mwea ward kutoka kwa hii Masinga Dam. Ile ingine inatoka Kiambere Dam, ili Kiambere ward na vile vile Momenje ward ambayo iko Mbere South kukuwe na maji ya kutosha. Hiyo yote ni mradi ambayo iko imeanza na imeanza pale Kamburu, pesa imewekwa, na wakati ambayo uko mrefu mtaona maji ya mradi ya Masinga ikianza hapa kwenu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.